Nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason tres di mei. Siman aki ta siman di Rincon. El a cuminsa djalumingo cu dia di Rincon, ayer nos a tin diputado cu ta cerca nos y awe nos tin dos persona di Rincon hopi envolvi den dia Rincon antes y awor cu ta bini for di Corsou pero rinconero di puro cepa, di sanger, di alma, di curason, di con cu bo bira nan ta rinconero nan ta. Nan ta Yapi Oliana y Nel Yanga. Bon tardi, bon bini cerca nos. Danki Nochi. Danki Nochi, bon tardi, danki pa e invitacion. Un aña tremendo. Tremendo. Dame cuminsa puntra asina, bos bosan tin aña ta bin, aña pasá tabata un tiki chikí pero. Sí, pero nos tabata rei. Bosan ta tin aña pasá tambe? Sí, sí, sí. Nochi. Bosan promé palabra di Mi experiencia. promé, mi promé, mi sali bis'é asina, mi ta un di esnan ku a kolaborá ku Dia di Rincon fo'i su inisio, fo'i 89. Anto mi por bisa bo ku mi a bini 34, no? Primer tur e añanan bo tin? Tur e añanan ku e dos tan ku a kai afó di di covid, di pandemia. Pero tur ku ta tei promé mi tabata tei presente na Boneiru. Ke men mi ta hopi, mi tabata hopi envolví i ku ne amor ku mi tin pa e bario i mirando kiko eigenlijk e lokual ku Broertje a kuminsá kuné na aña 89, ku sigur sigur no a kai den bon tera seka hopi hende, di kual ami a lamentá. Pero awe nos a mira frutanan di e trabou ku loke Bruchi tabata kier hasi. Anto el a plantia esei, anto ta na nos ka keda pa nos sigui dun'é E e alimento pa asina nos por yega na krese e dia. Dia ku nos tampoko no t'ei mas nos sa ku dia di Rincon t'ei pa keda. Ma yega di bisa di aña 2000 den presensia di Bruchi Yanga mi ta kòrda di un reunion ku nos ta tin ku Rincon Uní ku Dia di Rincon no ta di Bruchiyanga, Dia di Rincon no ta di Fudeco, Dia di Rincon ta di pueblo di Rincon y pueblo Boneriano. Awe, naturalesa a regla e cos aki di tal manera cu awe e cos aki a bira un dia oficial, caminda cu gobierno di Boneiru ta hopi envolvi den dje pa medio di skal, pero mi ta kere si cu e cara di Fudeco mester keda. Esei sigur sigur mi ta kere pasobra kon ku bai bini nos mester duna e duna Cesar loke ta di Cesar no pero loke si mi ta bisa ta hopi bon ku e forma ku el a wòrdu hinká den otro e aña aki kaminda ku mi a bisa naturalesa mes a regl'é di tal manera pasobra tur hende sa kiko a pasa nos no ke bai den pasado pero loke si nos ke Nan di, nan di bo si ku a sirbi oloshi, sigui move. Exacto. Oloshi sigui move. Oloshi sigui move. No para. Anke mi tabata bisa nochi un karaoke ku nochi no sa. Ke ta mi amigo? Anto mi sa ku nochi ta kòrda ku ta tin un oloshi pone na Remio Piari den un kanshon. Si, si, exacto. Mi a bin kanta e kanshon i despues tres dia ku piada kiti. Tur hende ta puntra riba oloshi. Mi a kanta awor aki na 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 dilanti di sentro di bario. Nan ta puntra mi, Oloshi, oloshi, pero bo kante oloshi si bo no ensaya ku hende ku no sa dje. Ma komo Deo, e ta tin su propio ritmo. E ta bon. E ta tin parti. Ke pa nos por bin bek atrobe ku sigur sigur mi a puntra diferente hende i mi tin sigur sigur di nan ta skuchando awor aki si nan por ta asina bon di yama den e programa anto di Kòrsou biba akinan duna nan opinion. Pasobra ku e punto ta anochi, e dia di Rincon a bira asina grandi, nos ta orguyoso di dje. Mi a tende señor diputado Kroon ayera, di kual ku mi tabata hopi kontentu di e forma ku el a bini dilanti, pasobra a yega un kaminda ku nos tin ku bai kuminsá pensa riba sierto kosnan si. Por ehèmpel, por ehèmpel. Locual cu. Prome nos bay detaye. Si. Laga Yapi duna su prome Ok, impresion. laga Yapi duna su prome. Yapi su prome co. Si, si. Bueno. Mi sa ke bushi ta yega. Si, si, si. No, no, no. No, Despues mi bo bira ta despues dando. ke pasa. Nochi danki pa e Si, si. oportunidad. Tremendo. Si. Asina cu mi ta bay djis bek un tiki den pasado, na aña 2000. Ami cu Nel estante na Boneiru un aña prome. Nos a sinta te dos or di madrugá, nos a sinta ku Bròdu Yanga, Broertje Yanga. Nos a konvensé ku manera e dia di Rincon ta bayendo aki, e no por sigui mas. Nos mester ampi'el, traha mas komishon. Anto nos tabatin e grupo di trabou, hopi hende por kòrda, grupo di trabou Rincon Uní, ku a bira Plataforma Rincon, kual ku tur e organisashon Rincon nan tabata den. Anto. Broertje Jan a bisa nos awel bròdernan a teki. Anto e ora ei nos a bai riba e parti Rincon Uní, tur hende ta kòrda ainda defuntu Maritza Maritza Juan Pedro, Juan si, Pedro. sigur. Kaminda ku a traha sigur tabata tin. Si mi no ta exagera, mas di 80 comision. Ta tin diferente comisionnan tabata tin tra. E aña 2000 ei tabata e aña cu nan a bisa, mescos cu awor aki cu e ta grandi, cu el a crece, nan di tabata e mas miyon dia di Rincon cu ta tin. 12 or el a caba cu vuurwerk a bay haltu. Correcto, si. Tabata un cos masha masha grandi mes. Sigur, sigur. Y asina el a sigui, sigui bay y nos na Corsou semper, sina cu Januari, fo'i december mes. Mira tiro a tira. Fo'i december, e tempo ei ta tempi fax. Si. Broertje Janga ta manda fax pa nos, bisa nos tene ki, ki boso ta pensa, nos a reuni ku defuntu Miguel Puriey, ku ta e padrino, anto asina e ta bisa nos e ke tal kos, e ke tal kos, e deanan. Diferente kosnan nos ta manda Boneiru anto ku nos por a duna na premio, kopanan asina ei. Hopi bunito. Pero en todo kaso esei tabata nos kontribushon. I semper e ta bisa no, Bròdernan, kòrda sigui ku e kos aki pa nos, kòrda sigui. Mi si semper, bròder, nos ta na bo òrdu semper i esaki ta pone ku nos semper ta keda huntu ku bo. Na kuminsamentu, despues nos ta bai den detayenan ku bo ta bisa ku mester atentá. Hala mi atencion e speech di Bubui, Bubuchi. E bos cu el a tende, e piki, e e lombrishi. Mi no por bisa nos ta bai den pasado. Ta un cos puro, puro, pasobra mi ke mira den e luz di. Tin hende bisa ta koe loko, tin hende por bisa ta bijgeloof, tin hende por bisa si e ta kere den den kos ku mester kere. Ta un tradishon rinkonero pa tende di su ansestronan, ansestro mi hende ku a muri kaba. Laga mi pone asina aki. Ami konosé mi tio Bruce Yanga hopi djaserka. Spiritualmente e manera ki tabata hende na. Sí, mi sa. Anto ki ta pasa? Su yu tambe sa. Anto mi ta kere loke ku el a trese dilanti ta debí na e kosnan ku a surgi. Anto ta yega un momento nochi, si bo ta pone bo mes disponibel, bo ta pone bo energia, kisas te hasta bo trabou bo ta pone un banda pa bo dediká tantu tempu pa bo sòru pa bo Krea un dia pa rond mundu i es tur bo paisanonan bifa biba pafó di Boneiru por bini i disfrutá i bo nan otro ku bo ta evitá pa bini. Anto krítika ta bon bini. Lógiko. Pasobra ami ta kere den krítika pero mi ta konstruktivo. Ya. Ami ta bisa tin yen di kos ku nos tambe ke mira otro. Lógiko, lógiko. Pero mi ta bolbe bisa e manera mi a sali bisa un trimpan, naturalesa ta regla kosnan. Korekto. Niun hende no a pidi pa covid a bini. Nos a haya nos ku covid. Ni ami, ni Yapi, ni Nochi no tabata desea di ke keda den kas e mainta te tardi sin sali. Pero tin kosnan bon ku e natural ku e ku covid a trese kuné ku ami por prueba Nochi di kosnan ku mi ta sinta na kas ku mi a krea pa mi yega na un stan bon di mi famia. Por ehempel, pasobra ku tin tempu pa bo dediká. Anto esei mi ta trese kuné mirando esei mi ta kere ta algu ku bo buchi lo a sintié. Pero e ta sinti rosea kayente di su tata ta bis'é ku bo tende ki bo tin un tareha bo no por pone abou. Anto hunto ku esei el a hay'é ku e situashon ku diripiente pasobra tur hende tabata sa ku basikamente e grupo ku tabata organisá Dia di Rincon ku tabata Fuego basikamente diferente dianan ku no ta pasa deskanso no ta hunto ku nos mas. Anto di un kaminda ku e karga di e trabou ta bira muchu hopi pa. Anto kiko a pasa ku algun di aña ki nochi a resultá ku el a yega un tim huntu ku skal, ku tambe di parti di gobièrnu, debí ku e dia a bira un dia ofisial. Korekto. Anto kon ku bai bini? Ora gobièrnu a kai den. Gobièrnu tin ku kai pa duna di su banda. Korekto. P'esei ami ta bisa bo, ora mi a skucha señor diputado Kroon ayera bisando kiko ta e kosnan ku lo tin ku bai pensa derover, el a pone mi pensa mesora. Pasobra fe ora ku bo ta bende. Oficinanan di agencia di viahe ta bende bo 11,000 tickets denter de periodo pa Dia di Rincon. Anto nos tin cu cuminsa na pensa di ki forma nan tambe lo por contribui. Mi ta papia di e hende, pasobra e na cumpra pasashi caba. Sí, correcto. Pero e agencia. E agencia. Bo autonan cu bo ta huur, companianan di auto, Cu ta gana placa. hotelnan cu ta gana placa, pump di gasolin, restaurant, you name it. Bo comprende? Anto ta den direccion ey mi ta tira esaki den laire pa nos bay pens'e. Pasobra. No, si no tin dia di rincon, of si no tin e dia ei, e locual Economicamente cu e lugar ki ta produci den e siman di Dia di Rincon ta enorme. Enorme, enorme, enorme. Acho como ne? Anto ta pesey mi ta bisa, mirando e cos aki mester yega un caminda cu oficina di turismo, e comision, skal, gobierno, lesa gobierno, mester sinta hunto. Anto pa nos ban mira den ki forma, si. Awor ata nos a papia over di caminda. E ta bira un cos te na e momentonan aki nochi cu nos No haña nos ningún incidente cu di gravedad, laga nos yama asina. Pero nos tin un caminda cu eigenlijk tin hende ta haci peticion dicon nos por haci caminda di Rincon two way. Por ehempel, manera bo tin na Corsou, bo tin Nieuwe Haven, bo ta por aki banda, bo ta por aki esaki ta bin, esaki ta bin. Ampli'é. Nos tin suficiente tereno, algun cunucu di hende bo tin bay haci un tiki sacrificio, pero esey ta un di nan, por ehempel. Si, pero interes general ta bay dilanti. Interes general. Pasobra manera, otro cos. E sushinan ku ta wòrdu generá ta gobièrnu so ta karga ke kos ei. Lusnan, ora tempu ku nochi mester den gobièrnu pa abosnan a sòru di pone lusnan. Artifisial. Mester por, awor si di un manera òf otro e plaka ku dia di Rincon ta Generá. generá, bo kria un fondo, mi sa kon bo ta yam'é. Si bo ke bo ta mes koho ki tin masha kos na moda wor aki na tur tourist tax Rincon day tax mi sa komo ke algo mi ta forma anto bo ta kria un fondo ku fo'i de fondo e ta alivia e meun gobierno pasobra ora ku bo kaba prome ku bo kaba bo bo kuminsa dia di Rincon tin limpiesa ora ku bo kaba ku di Rincon tin limpiesa di e fondo ei gobierno por Mooi ya hasi cierto cosnan pa ta un idea y un pensamento. No, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Anto ta cosnan cu no ta ame bini cu ne dilanti nochi. Pero bo ta scucha. Bo ta scucha. Anto bo ore mester ta bati penan cu ta papia anto bo bisa no. Un ta tur hende por bini radio. No. Pero door cu anos a wordo invita mi ta mi ta vocifera. Loke bo ta scucha ei fo. Loke bo ta scucha ei fo. Sigur, sigur. Yapi, un di e puntonan cu hopi cu ta hopi, no bisa preocupante, cu mester pone atencion continuamente na dje. Ta e karakter di e dia. Korekto. Pa e, pasobra hopi hende ta komersialisá, etcetera. Mi ke bai riba e diskushon. Pero e karakter ta eksponé kultura den su mas amplio sentido di palabra. Tradishon, kustumbernan di Boneiru, etcetera. I di Rincon. Bo ta sinti nan ku tòg esei si ta salbaguardiá ainda? Sí. Ta asina ku nos a bisa nos no ta bai den pasado, pero e prinsipio Di Dia di Rincon? Di Dia di Rincon Bruce a presempi'é pa nos bai bek un tiki den pasado. Trese kosnan di antesnan di pasado. A manera mi ta komprendé. Fòrni kalki. Fòrni kalki. Kuku. Ya, eseinan el a presempiá kuné. Anto eseinan mi ta mira ku poko poko nan no ta bini dilanti mas. Bo no ta mira nan mas, ya. Naturalmente e aña ki si mi a mira. Na Seru Zuid nan a bini ku un grupo tabatin ku nan a hasi un parti masha leuk mi a haña kaminda ku nan bai pos nan karga awa na kabes kon ku galoshi anochi ey esei a haña masha masha tremendo pero naturalmente esei a sosode pa den dia di Rincon mes ku nos por mir'é mas mas hende por mir'é dus eseinan mi ta haña si ku nos mester ban traha riba dje. Ok, pero mi ta conecta mesora riba Nel loke Nel a bisa. Mi ke haci hende loco pa cen. No. Esey ta mi idea. Pero un hende, bo por saca efe su cas bis'é bisti su paña, cose paña so bay ca. No. Bo mester por dun'é un recompensa di un of otro manera. Correcto. Si, p'e sinti toch cu ta balor'é. Correcto, correcto. Esey tambe nos mester paga tino riba dje? Muchanan ku ta balia. Sí, mi ta mi ta kere kada wak tin hopi bia nos hasi kos pa amor. Sí. Pasobra nos gusta i nos stima e kos. Pero kere mi ku den tur esei ku bo a duna un hende un kos chikitu, un regalo chikitu, e no mester ta kos grandi. No, no, no mester ta grandi. Anto e ta sinti, hey, mi wòrdu apresiá. Korekto. Anto esei tambe mi ta kere poko a poko nos mester bai den e direkshon. Mester bai den direkshon. Sí, mester bai den direkshon. Keme e kustumbernan ku e rincon, di e rincon tin ku ekspresá na na kushinamentu. Sin tin duda, nos a kaba e tende ora ei ku un tin hende pa kushiná krioyo ku no ta e boneriano. Kushina, oke. Su bistimentu, bo a mira nan a bini kon antaño, nan a bin ku e garoshi den kaya, ku e yatonan riba dje, etsetera. Antes tabatin casamentu di antaño, nan ta mustra con casamentu ta bai, batisamentu di mucha, batisamentu di popchi. Un ta un ta momento pa un ora den e dia ei ilustra esena tambe? Sigur, sigur. Den principio nos a mir'é, ta tin casamentunan, nan ta mustra con. Ta skibri karta, kon ta bai pidi man. Dus e kosnan ei ta kosnan ku nos mester trese nan bèk. Sí. Enton e ora ei bo ta mira kon e Rincon tabata ta. I nan ta trese tambe kon nos tabata biba ku otronan, kon e poblashon ta biba ku otro. Un yuda otro. Ya. Dus partinan ei sigur nos mester trese nan dilanti. Loke ku awor kinan ku ya ta trese padilanti, anto por loke ta e tabata e intenshon. Pa ku e dia di rinkontra ta bini ku kosnan di naturalesa anto por eksponé nan, por ehèmpel, no, pa e hendenan ku bishitá pa nan por puntra, ma bon e kos ei kon nan ta yama e kos ei? Ah esaki ta kuku, ah esaki nos ta yama e bushi, ah esaki, ke men kosnan ku mondi ta produsí, oke, anto bo ta bini ku nan, anto bo ta traha un kas di bara. Por ehempel, den un miniatura. Ya, si, si. Mi ta bisa algu. Mi ta kòrda nan a traha henter un parke banda di Exacto. mama di Ruby, Pachi Ruby nan. Si, Si, exacto. korekto. Pachi, si. Anto, Si, si. bo tin ku trese variashon, bo ta keda mesun kos tur aña. Pero e punto ta, nos tin sufisiente hende, anto tin hendenan grandi ku kisas nan mes no ta bai moni mas, pero nan ta duna bo idea pa wak mira kiko bo por hasi. A komprende. A komprende? Anto ta den e kuadro ei. E pensamentu mester ta pa no bini ku palèt bin traha kos di palèt pasobra nos no a konosé kos den dia di Rincon. Den inisio di dia di Rincon ta hopi esfuerso, hopi trabou, simannan largu bai mondi bai kòrta bara, bai mondi bai kòrta palu di kuku, bai mondi bai prepará pa hòrnamentu di kuku, e tin su trabou. Anto esei ta pone abo sinti bo E ramada, bo ta sinti bo e rinconero pa bo bisa conchale den nos den nos ame lanta mucha ora na cucu. Sí. Pa no djis informacion fin di luna di juni aki no nos tin un ornamento di cucu cu ta bay tuma lugar na Corsou di cual ami ta besun cu ta bay sòru Ta coordina. Sí. Ta bay coordine pa yega haci un tempo caba cu hendenan grandi cu ta porta mi tata ora cu nan a come cos nan di mira unda e mucha ke sali ke koki ha pero mi a mira mi tionan nos a siña via nan. Anto ora ki nan mi ke bai hasié p'e mesun desendientenan den e mesun famia aki nos ke hasié pa nos lenke ku dia di Kòrsou, pasobra mi ta kòrda un bia tambe Bubuchi a bini Kòrsou, anto nos hasié serka señora Henriquez na Kenepa. Ya, tambe Bubuchi di Nel a ku tende mihó ku por splika e kos pasobra bèrdat ora ku nos tabata òrna ku hende Bubuchi tabata mucha. Ami ku Victor Barba. Anto ta p'esei mi ta bisa. E tipo di kos nei nan no ta sali fe bo ta koma hasi hopi na mucha nochi. Bo komprende? Bo komprende? Anto graag e koe mi ke bai kuné. Mi ke lag'é pa esnan ku ta bini pa nan ku sigui pero nan mester willing pa hasi. Basia tambe. No, no, no. Dal bai. Bisa, e ta bisa mi. Bisa mi ya. Abo ta debe keda pega riba dje loke e ta bisandi. Loke ku mi ta bisa tambe ku e parti. Di manera neal a trese dilanti awor ei ku nos a bai pa traha e ramadanan. Pasobra awor aki mi por a konta riba dede di kuantu ègt mi a mira ku a traha ramada. Anto esei ta e kos tambe ku ta duna e dia di Rincon e bida. E aña ki mi a mira nan a pasa te parti nort nan a traha un par di pinturanan masha bunita no. Dus nochi mi ke. Nochi si, mi toka yo. Tatin, si, tatin mas hende a hasiel tambe, mi no ke laga nan tambe fo, pero tabata ègt bunita, bo mira. Anto dia di Rincon no, ta tur e lugarnan ei nos tabata kana, rònt Rincon tabata tin e kosnan ei, pero naturalmente mi ta bisa poko poko pero sigur laga nos ban hasiel. Bon, nos di oyente. Oye, no tene miedu, papia bo kos, dal bai. Papia bo. Bon tardi tur hende. Bon tardi, shon. Mi Mi ta kier a bisa no. Si dushi. Antes no mi a lanta chikito anto m'a presencia ora tin dia di rincon kesey anto brandweer. Bo ta ey? Ay si ku ta celular el a kibra. Yama. El a kita no? El a kaya lo ta celular, lo ta celular. Si, papia bo. Papia bo. Si bo ta chikito bo brandweer bo ta papia di si. Si, si e brandweer ke ambulance nan ta duna nan sirena. Seis ora y meinta. Anto antes tambe pastor tambe sa bati klok. Anto e fiesta di obrero, tur obrero ta marcha den kaya ku nan krewa, chapi, ko ku nan atra kuné. Pero tur e kone a bai fe moda, a mi haña ègt jammer. Bo ta haña ku nan mester bin bèk? Sí. Ok, hopi bunita. Pasobra awor ki tin un juendam, kiko kiko, ku E kone ya. Mi yunan hasi esunnan ku ta tei prome. Ma comprende. E nostalgia te hopi fuerte, e te hopi fuerte. Awel si. Mi ta comprende. Bo bo idea ta ta nos a scuché, mi ta spera cu e organisadornan tambe ta scuché y lo trece dilanti. Pasobra en berdad mester tene esey bibo. Si, si. Danki pa señora su Bo. contribucion. Mi ta Ayo, aprecia. danki. Enton no tene miedo nunca di bisa bo opinion. So semper bo opinion ta ta valido. Awel Si, si. pero en berdad e e e pida ey natural hopi hende ta bisa ta cos bo por sigui mesco pero ami ta kere cu netamente esey bo mester conserva. Bo tin cu conserve. Bo mester. Significa cu nada nobo por bini acerca pero e e e fundeshi si mester tene, mester tene. Y no obstante esey e cumindanan tambe no. Kumindanan krioyo ku nos pasobra tin hopi bia tin hopi stand mi ta mira ku no tin tur e kumindanan krioyo no ku nos kustumá rico. Un bon yorke, un bon stobago. Naturalmente mi ta respetá si ku nan ta bin ku otronan. Nan bin ku steak. Eigenlijk no mester di steak si. Oyente bo ta lia. Dal bai. Hello, bon tardi. Dal bai. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na mi compatrioticonan di Rincon. Dal bai. Mi tin cu bisa e nomber, so mi nomber ta conoci, caba stem ta conoci rond Antillas caba papia door na radio. Awor tende mirando, observando e ultimo temponan e asunto di celebracion e dia cultural di Rincon, pasobra asina e nomber ta, e dia di cultura di Rincon cu encera cu Boneiru. Nos mester tene na cuenta, pasobra mi ta mira con e desaroyonan ta bay, pasobra mi ta mira ya e asunto di ganamento di placa ya tur e influencia ta drenta den, pero nos mester mantene e tradicion y pas'e den e otronan cu ta bin pa mantene e tradicion pa e co keda un cultura. Pa fiesta pa dia di Rincon. Paso e koko mi ta mira awor aki e ta bira manera un un feria internacional. Ja. Pero e intencion no ta pa bira un feria internacional kaminda bo ta ñaba tur tipo di hende ta bin bende tur tipo di kuminda. E kos mester keda un fiesta di kultura di Boneiru selebrá na Rincon anto e otronan generashonnan ku ta bin nan tin ku sigui mantené asina pa e keda bunita. Pa úniko na mundu, pasobra si no bai sia un feria internashonal manera mi ta mira den e direkshon ke ta bayendo aki, oi tur kos ta sali for di man, anto e boneiano manera nos ta mira ku e no ta partisipá den ningun aktividat pasa riba su teritorio manera ta pasando awor aki na Boneiru. Oke, tene kuenta ku esei, bai bèk, rekorigí ku asuntunan i pone òrdu, regla pa e kos keda. Un cultura di tradicion pa un fiesta di Boneiru celebra como Dia di Rincon. Pasa feliz tardi. Danki. Mi mi ta kere tin un punto balido. Pasobra si bo hacié internacional, no tin sentido pa mi bin Boneiru. Mi ta mir'é na Kòrsou tambe, mi ta mir'é na Merka tambe. E mester ta un kos ku ta hala mi trese aki. Korekto. Anto e parti Rincon. Hopi bia mi mes na Kòrsou mi ta puntra nan, no mas ku dos tres siman pasá mes nos a bai tene un charla mi ku Franklin Christian na Caracas bai, bai grupo Konchembe ku a bini. Nan ta ke sa e kultura di Rincon promé ku nan bini, so nan a toka akinan. Anto mi ku Franklin Christian bai anto nos a splika ku kos. Anto na prome instante si bisa bisa nan ke no a bai Boneiru nunka a bai Rincon iso tin mester tene berguensa pa bo bisa si bo no a bai Boneiru ku bo ku bo topa Franklin ku ku Yapi bai yega ta Boneiru nos ta Rincon nos ta representa anto esei ta e kos Rincon tur hende a bini a bisa bo ta kiko tin na Rincon ora ku nan yega nan ta bisa homber Rincon ta dushi hendenan ta amable. Esei mi asina kita rincon. Asina rincon. Oyente bo ta lia. Ah, bon tarde. Dal bai. Nachi, wak, escuchando e programa, no? E do rinconero na e nan ta papia hopi bon. Pero kiko a pasa ku tur e kosnan ku a bisa di e tradishon ei, nan mester komprende ku tempu ta kambia. Aunke nin pali maishi, kuku nan a bira skars, yatonan ta seku. Anto bo ta haña ku e Dia di Rincon a bira un festival di palèt. Pasobra tur kos ta palèt. Anto e komishon mes tambe mester kuminsá na motivá hendenan na tempu. Pasobra tin otro kos ku bo buta dilanti di e tèntnan. Bo por trae palètnan pero bo por dèk nan ku otro kos. Tin guayaká, tin hopi otro partinan di naturalesa, ramanan di mondi, ke meni ku bo por dòrne kuné. Pero un kos si ku ta pasa ta ku tempu ku Bruchi Yanga a kuinsa ku e Dia di Rincon ta pa e hende bishitante ku a bini sera konosí ku Rincon. Pero awor aki nan ta konsentrá tur tèntnan ku tin di pari di misa pa pòmpi gasolin. Nos a primi tur hende den e kaya Miguel Pourier òf kaya Rincon i nos a primi tur hende den. Si bo wak riba e video nan meke nan ta kab'é mi so bo a keda mira. Tempu ku Prichi Yanga kuminsá koita tin tèlta bai bai de kaya di Gruta di Lourdes, kaya EB Crestian, kaya. E ta plam'é den te Rincon. E ta plam'é paso e bishitantenan ku bin nan mester kana konosé e bario di Rincon. Pero awoki e koe no ta tuma lugá. Anto anto kiko anto kiko a pasa? E kuna di dia di Rincon a wòrdu lubidá mashá tempu ku ta Piedra Pretu. Te ei na dia di Rincon a kuminsá festival kanto ku tur e kòne ta na Piedra Pretu la kuminsá. Awoki nin un homenahe nan no ta duna na Piedra Pretu pa dia di Rincon. Te ei el a kuminsá, te ei ta e orígen di dia di Rincon, Piedra Pretu. Pero awoki no konosé kòne ei. Tur kos a bira komersial tambe. Bo por manera e kos a bira muchu komersial anto manera Joy Vital nan ta bisa nos kultura, nos sistema di antes nan ta bai pèrdí pasobra tempu ta kambia kon nan naturales bo ta mira otro dia nan manera mi bisa pali mainshe ke kon bo no ta mira nan. Bo no ta mira e kustumber di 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 antes ku sa tin ku ta e fòrni pan, e fòrni di karbon, e esun di aluwei ku tur ku tur e kon ei. Anto ami a bisa den mi mes, No mester cuminsa pensa pa cambia e dia ei, yam'é un dia cultural antiyano, caminda cu nos a invita Aruba, Corsou, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, laga nan bin demostra nan cultura. E dia pero asina grandi caba, anto e poco hende nan a bin pa wak cu ta coe dia di Rincon, e custumber, pone e sistema di antes nan no ta mir'é mas. Anto nos mester cuminsa pensa riba innovacion. Pa bin ku otro kos pa nos sigui atraé e hendenan. Esei no mester kuminsá hasi oki i e komishon mester buska moda di kuminsá traha trempan, engrandesé konan, programa ku nan traha relashoná ku di Rincon, nan mester mantené nan mes na dje tambe paso e aña kita tin hopi programa a kai afó, mi sa ku pa motibu organisatorio òf ta kiko, pero nan ta traha un programa e bishitante ka bin a mara su mes na e programa anto e kosnan no ta tuma lugá. Esei tambe ta un bèrgwensa pa nos. Komo rinkonero ku ta organisá un dia asina grandi ke mende bai henter Antias. Anto por ami ku mi ke bisa no, no ta dia di Rincon so ta Rincon, pasobra despues dia Rincon ku un mira tur kos a muri den Rincon. Un tin yun parti ekonómiko den Rincon. Antes ei gobièrnu mester kuminsá hasi ku e komishon mester kuminsá move e e ekonomia, move e e e e invershon den Rincon, pasobra djai nan no tin nada mas. Despues dia di Rincon. Su kos a muri, pero dia di Rincon ta Rincon, ta e e e bario, e aktividat ku a trese ekonomia boneriano. I no laga no lubida no, den historia na mundu mi ta kere no, Rincon ta e poko barionan dia di su dia ku ta duna un dia ofishal liber, un dia ofishal pa lei. Ya, esai nos no mester lubida. Ando nos a perde, ando nos, e Rinconero no ta beneficia, ainda mira un desaroyo durant, despues di dia di Rincon pa e ciudadano of e pueblo. Esai ta di lamenta. Ok. Danki. Danki Frenchie. Nos yu mas Shaira. Shaira papiamo. Aha. Dal bai. Si. Aha, bon tardi. Loke mi ke trese dilanti ta ta asina tantu bia a keda mi mes a aporta ku ideanan. Nos ta rinconeronan. Ya, original patiero tin ki. Dikon? Pasobra mi di Rincon mi ta. Kiko mi a yegi trese dilanti? Si bo bai Volendam na Hulanda, pa esnan ka yegi bai. Te un mi ta studia na Hulanda aña 88 ota 87 mi mama a bin vakansi ku mi rumannan chikitu. No, mi a hiba nan Volendam nan a saka un potret. En ei ta tin un klòm na nan pia, un saya pretu ku gòrra un kome n'e muhé riba bleki vlies vlag ei. Esei tabata tin bistí ku na kode na man. Amaya kaba sali kuater di yanüari e aña aki ku nobenta aña fo'i Hulanda e di ku mi ruman muhénan hiba mi Volendam bai saka un potret. Boso ta kere ku e klòmp ei a bira un sandalia ku tin oro na dje òf e koke ta tin bistí na aña 88 ya a bira un. Un hepis ku ku yuana den bana ku pali maishi den bana ku kone òf e paña kambia bira tur na aplikei ku oro ku tur e kone e hendenan no nan stima nan originalidat i nan a keda mantené ta e mesun paña el a bisti solamente su kara ta mustra e liñanan di e añanan ka pasa ku kiko mi ke bisa kesei ku si bo tin un tradishon, paso tin diferensha entre kultura ku folklor. Si bo tin un sierto tradishon, no, anto bo tin partinan kultural ku ta kustumbernan di un pueblo ku bo ke mantené. Lidia Emerencia ta un hende ku a kaba kana rònt ei den diferente bar i na Rincon el haña mas akohida, anto ami no, sigur sigur mi tabata ausente, anto mi a bisa i mi a bolbe bisa atrobe. Pa algu por wòrdu ankrá, pa bo por tene na dje, pa dun'é su su fundeshi, pa e por kontinuá, pa garantisá kontinuidat, bo tin ku ankr'é den regla. Tin ku bin sinta huntu grandinan ka keda bai den archivonan kiko nos ta konsiderá komo un paña ku ta representá un rinkonero, sea ta kòrtá no maishi sende bibu òf Den kushina òf komo biuda òf kon ke ta, su trahe, su lensu, su ko. Ke men mester bin e bestuario, mester disidí ta esaki te. Mi ke men di higiënische dienst òf toezicht en handhaving na kana kontrolá pa wak e kushina bon. Bombero ta kana kontrolá wak ku e kandela bon. Man por tin poko polis kultural ku ta kana rònt kontrolá ku e hendenan estente a bistí na e paña pa mustra ku ta asina ki nos ta. No tin un un algu kreá ku ta pa ku bo por bin ku nan pero ku bo no buta e regla anto ku bo no buta sanshon riba nan anto ku bo no buta e parti kaminda ku bo ta handhafe. Ku tin hende pa hasi e kontrol, anto sanshoné tambe, paso si no fásil pa nan viol'é, anto e kos no ta keda eksistí. Dus, e regelgeving, maneho ku Lidia Emerencia a bin skibi ei ta hopi importante be kere pa e organisashon di Rincon aki tin kontakto ku nan, mester bai definí kua ta e trahe. Ma yegi trese den Fudeco den un reunion den Sentro i Bario Paribe, mi Rònt e hasi, no? E asuntu di palèt aki. E asuntu di palèt aki masha fásil. Ta gewoon si ta ami di tera laman ku tur kamindanan ku un ke pa bo kòrta palu kòrta aki boso ta pidi un pèrmit ta kòrta palu. Ta si ta ami ta Fudeco ta ami ta organisá. Mi ta disidí kon mi fiesta mester wòrdu dekorá. Pasobra mi tin sierto liñanan den mi fiesta e kos ku ami ke mustra e pueblo esei mi ke p'e keda. Anto si mi lag'é den man e pueblo e pueblo a hasi ku den manera ke kier. Dus mi ta traha di tentnan. Bruchigan a tin un academia ariba nan. Por buta extra container, por ta tin cunucu of teranan tambe disponibel. Caminda cu e tentnan por wordo corta, esai tambe ta bira parti di nos tradicion. Bo ta corta palunan na tempo siña for di nos grandinan. Skibie historicamente, documente. Tambe trae tentnan. Ora un hende ta paga pa un tent, e ta huur e tent seca Fudeco. Ke men di e no ta vrij na dje pa e bin ku su mes tent. Anto, Bo mensahe ta bon, Shaira. Diferente tipo di kosnan ku por keda hasi pa mantené, tantu den kuminda. Promé ku di kome, kome funchi ku shiri shiri asá. Shiri Shaira, no rabia. Ron te afa nos duna un trene tambe, che. Despues, mi ta, mi ta bin trese bo aparta un biaha den programa, mi si. Si no, bo ta tuma tur e programa. Si. Yama mi, anto nos ta papia. Nos tene otro den liña, wante un rato, si no mi invitado no hay chance. Oye, di otro liña. Yapi y na bo compañero, mi conoce abo. Nel, Nel, Nel Yanga. Nel, Nel. Si, si. E Nel, bo sa mi ta pidi bo despensa. Bo sa pa e palabra cu bo a papia tocante di union di pueblo di Rincon. Bo sa e cos ey mi ta bisa bo no ta berdad. Bruchi Yanga ta e homber cu a uni e bario di Rincon y uni Boneiru completo. Mi sa cu bo sa Nel, bo sa cu Bruchi a gana eleccion aki na Boneiru. Mi ta bisa ku bo ta kòrda. Awèl, laga mi splika bo. Bo ta mira e brucha, bo ta mira e booster, e booster di Brucha Yanga ta e hòmber ki tabata e hòmber ku a uni Rincon i pueblo di Boneiru i Antia kompleto i tambe. Hulanda tambe. Awel, mi ta bisa bo dikon, paso ami ta un de rasanan ka sali for di Rincon bin lanta pueblo nobo. Bruchi Yanga ta e homber. Ok, ok. Nel, bo a bisa un kos ku bo hasi na Kòrsou. Loke mi ke tira, un ta ta rekomendabel, por ehèmpel, loke bo sa bisa den kuminsamentu, fòrn fòrn di kalki, fòrn di kuku, kos di kushiná, ku ta lanta un komishon ku ta konsentrá pa trese e kosnan ei bèk. P'esei mi kier a bisa, mi kier a reakshoná riba loke Shaira a bisa, pasobra mi ta kere den momentonan aki miembronan di e komishon ta siguiendo i ta skuchando nos. Anto mi ta kere ta na su lugá pa nan tuma nota di e rekomendashonnan ku ta bini dilanti, e ideanan ku ta bini dilanti, pasobra amo a bisa e punto ta ku nan no sa tur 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 kos. Anto ta ku yudansa di nos tur, pasobra e organisashon ta bisa ta huntu nos ke sigui hasi e Dia di Rincon Grandi. Pa loke ta. Ivy ta trese dilanti, Ivy konosé mi hopi bon. Bon, pa dónde ta? No, pero e mester, e, mi tin bai den historia ku never sentla mi ta lag'é pon pa un dia mi chan mi ta bai saka chi. Oh, duné. Pa mi duné. Ora, pero ami tende ka traha huntu ku mi tata, huntu ku Ivy, huntu ku Papa Yakone, ke men den mi yonga jaren. Pero ki ta pasa ku mi ora so mi no a bisa ku Rincon, no, mi sa ku ta broertje ta esun ku No awo. I kul el a usa kultura. Kultura paso el a purb'é polítikamente e no a logr'é. Anto a p'esei si Ibi no sa mi yama subrino di Bruchi Yanga esun ku a subi riba lista di Bruchi Yanga papia dos tres bia riba podio na Bonaire kina. Ke men di Ibi sa ta ken mi ta. Pero e punto ta awo ku nos ta riba e topiko di dia di Rincon. Anto nos ta bisa E motibu pakiko nos ta akinan, pa duna ideanan, duna konsehonan, pasobra dor ku nos ta tei fe su inisio, anto nos ke pa mas hende reakshoná manera Yahaira aki, mas hende, nos amigu Fenchi, duna nan opinion, pasobra ta asina bo ta krea un body kaminda ku bo por bisa, wèl bo sa kiko, nos tin. Dia di Rincon por organisá un be pa aña ku ta dia 30. Pero tres, kuater bia den aña nos ta pone charla. Anto pa nos ban sinta delineá eksaktamente kiko ta e lokual ku nos ke. Pa di manera ku ora yega dia di Rincon básikamente tur hende sa kiko E ta kargá pa tur hende. Esei ta e intenshon. Nos ta tin oyente? Oyente bo ta liña? Bon tardi. Dal bai. Skuchando Jaira papia hoy no, e ta bisa kuenta di fe trempan kapa lu drecha prepara. Djaluna e bubuchi tabata na kas serka ami ku Gordo, ta Leo ta papiando. Anto nos a trese e punto dilanti serka dje. Tin diferente hende den Rincon ku por e koi bubu ku su yunan, ami ku Gordo ku ta komi di kuminsa traha fe trempan traha e stèntnan ahi. Anto Fudeco ta hür nan ku eni nan ku ya bo sa ku tur kos ta nechi. Kada ken ta traha nan sistema, nan style. Pa nan por sa kon ke men. Nan kapta bo si. Bende nan ku Fudeco of Fudeco ta paga algo loke sea, anto e ta hür nan hinke den e e e prekario rekto ku tur e hür ku tur e kosnan. Señor bo sa ku e nan ku ku ta haña tènt ta haña tènt den e sistema original. Exactamente. Bo ta laga e liber, ma komo. Ai na pa Maria lokual ku Fermina bisa ku hende ku tin trabou den Rincon. Mi tin un yu nochi diesinku aña, e mucha hòmber ta mata porko, e ta e ta kue yuana, el a traha, anto mi sa ku boso interesá ku tiene interesá mi. Mi tin el a traha pali lele ku pali funchi. Un mucha di diesinku aña ya kaba goro ta siña kon e tin ku hasi e kosnan. To mi a mira ku aki aki sinku seis aña e ta un maestro kaba den konai. Hopi bon. Danki Leo. Hopi danki. Yapi. Un komi derecho. Mi a mira hopi kosnan bunita traha durante di dia di Rincon, kanti kaminda. Mi lo kier a duna un konseho na Fudeco y Skal pa nan busca un loosnan grandi pa nan por warda e cosnan ey pasobra mi ta haña hopi jammer. Bunita obra, kere mi. M'a mira traha riba caminda foral parti norte, caminda norte, norte misa nan ey bay pabou. Masha masha bunita pinturanan. Anto mi ta bisa asina ki laga nos warda e kosnan aki pa otro aña i sigur sigur otro aña nan ta bini ku mas pasobra nos ta bai selebrá e 35 aña di dia di Rincon. Dus laga nos buska loosnan grandi warda e kosnan ei. E e sugerencia ku mi a bisa bo pa bini bek e kos ta original. Pasobra esei lo bo por hasi nan permanente no. Bo por, bo por. Mi a bisa e baki ku ta ku ta Aloe. Di aloe si. Dus bo bo por traha un komishon tras spesífiko, no laga e liber. Sí. Pero ta pasá mi a bisa anochi, naturalesa ta regla kos. Awor aki bo tin un komishon yen di ánimo, yen di gana di hasi kos. Probecha. Mi ta kere mi se sinta huntu ku skal, huntu ku gobièrnu, huntu ku departamento di turismo, pasobra e koki tin turismo na Boneiru. Anto ki ta pasa pa bo yega na un manera pa bo bai hiba e dia di Rincon? E bunita bo kos, kargá. I bo tin rason, Shaira tin rason, Lidia ta skibiendo awor aki un maneho di kultura den kual ku nera Shaira a bisa, e ta bisa mester kuminsá definí si. Eksakto. Pasobra si no, e ta bisa ta saki ta Rincon, ta bisa bo sa ta keda Rincon, meskos ku papiamentu. Bo tin ku regulá papiamentu. Nos tur a bai afó, nos a bai Colombia, bai San Domingo, tur e lugar. Ku nos mira ora nos yega lugarnan, kon hendenan ta apresiá nan kosnan di kultura. Unda ku nos mira, bo ta haña kosnan chikitu, souvenirsnan chikitu traha ku bo ta kumpra nan i bo ta apresiá nan. Papiando di parke, e parke Sentebiu, ora bo sali Kaya Commerce bai Zuid, ta e úniko ku a keda ku nan a traha. Nan a duna un demostrashon tambe durante di masha bunita. E área di tur e kòrtadó di Sentebiu tin su nòmber di tur e. E Sí, anto e kos ei no se keda manera tabata tin den kayanan kanti kaminda ta tin botonan ku nan a pone kanti kaminda bani pa di lusnan ku kos ei pero gewoon e kos ei a bai nan a traha diferente seru anto nan a bisa seru di Onima seru di kiko pero e kos ei nos tin keda mantene nan. Anto bo keda no tei mas. Mester mester bini bek. Mester Mane bini Shaira bek. bisa Volendam e klomp di aña 2000 te mes un klomp di aña 2023. Bo ta hasta bo hiba bo den fabrika kon ta traha e klomp. Manera un lugar ku mi ta bisa ku nos mester renob'é trese bek ta Akademia di Bruchi Yanga. E ta para. E ta para bayendo einan. Anto kere mi Eidennan e tabata tin un biblioteka eidennan. Mi ta kòrda kla kla ku nos mes diferente buki nos a duna a entrega eiden. Wanneer Akademia Politiko mester bini bèk. Korekto. Nos amigo ta traha sandalia. E ta den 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 Rincon? E Nos no ta amigo tei ta pastor bubu como no? Bubu e no ta sinti muchu bon di salú. Ah, oké. Pero en todo kaso su yunan ta hopi aktif. No, anto mi sa ku nan ta sigue ku nan por hasi sierto por mi sa aserka nan. Anto ami ta kere e eksperensia vasto ku Bubu tin, pa medio di su eksperensia e por laga su yunan kaba duna sierto charla. Bo sa nel loke bo a bisa ku hala mi atenshon masha masha den dos palabra bo bisa ka kapta mi. Kon Rinconero a biba di mondi. Sí, mondi. Den tur sentido di palabra. Di Na mondi. kuminda, na bistimentu. Sí. Ta ta mondi a dun'é tur kos. Nachi, mi ta hende ka sali di Bonaire aki nan mas splika ora ku mi a yega Kòrsou den aña 69. Mi no a kome na mi kas di mi mama kaminda ku mi a lanta, mi mi no a konosé pia galiña, mi no a konosé pork chop, mi no mi no a konosé steak. Niun di e kumindanan ei, bueno, bueno, kiko so komentó? Nos kuminda tabata yuana, Piská. piská, kabritu, yòrki, jambo, kadushi, Piská salu. ya, piská salu. E tipo di kosnan ei tabata nos kumindanan i nos mes tabata bai mondi, Bai buska nan. Bai piska. Patrushi, yiwiri, eseinan. Sí. Ami ta kòrda un aña mi a bini ku un meneer, e pol, ki yama, mi ta kòrda su nòmber awor aki. Polako? No, no, e Robert, Robert, e tabata hefe di polis na Kòrsou, di komisario. Willems? No, no, no. Dos Robert rumannan. Antonius. Antonius, Su ruman Antonius. Roland. Roland, si. M'a bai ku nesa ka tur hende konosé defuntu Nuchi ku Deta den kaya di correcto. Wilson. Si. Ene nei no ta tin defuntu Papi Koffie tabata hasa su patrushi ku su repa ku su ko e tipo di delisianan ei. Bo no ta mira nan mas. Bo Na- na mi bek no ta mira nan mas. Mira nan. Anto mi ta bisa ok bon ya awaseru no ta kai pero ama mira patrushi ta bula ama mira para mi tin Mi cura. E por ta laga ta tur tent, pero mester mester ta un tent, tent cu ta bisa te esaki ta Bo ta comida cu nos. sinti e di cu mi homber, bo tin un arte ki nan kende cosa ki bo ta un boti biña pone hunto cu ne co ki nan cu su repa. Delicia. Delicia. Si, si. Anto bo ta bende. Si. Bo comprende? Ma comprende. E pida nan bo ta bo ta boga como recomendacion bin bek cu nan. Bin bek cu nan. No laga nan bay perdi No laga bisa nan bay ta perdi. tempo a cambia. Un ta un motivacion. Un motivacion. Rincon ta di masha hopi yuana, mi cura na casa e hopi yuana. Dus bo por conta cuanto cent bo por a pasa un bon sopi yuana dia di Rincon. Mas comprende, mas comprende, si. Dus e cosnan ei nos ke mira nan bek. I ami, ami a bisa mi amigo Julius Clarenda cu ta Posada Barrio, mi di cune bo por haci un cos nobo asi cu yuana. Bo por bende. Tenderloin di yuana. Dus bo ta saka e karni, naturalmente ta kosta bo bo saka e bèl di karni so sin e wesu, pero bo ta keda ku e yuana si. Pero bo ta kambia pa tenderloin di baka, bo ta hasi tenderloin di yuana. Nos a kome krokèt di yuana. Balchi di yuana, mi tin un amigu den Noord-Salina ku ta toka kos di nan, el a fayesé. Tomas, amo ta traha balchi di ora di kume amo ta pone rian di pura se bisa mi koki la brua mi pasobra mi por a klika. No por a kere ku ta Balchi di yuana zopo masha dushi kos ta ta anochi. Ke men ke mesun kos nos por hasi mas kos si mester ta imita yo por. Imita nuende. Korekto si. Pasobra mi ku mi tuma pa mi sa balchi so mi ta kue yuana traha balchi yuana so mi redi. Si. Sigur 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 ke men e e e kos si bo sa lo boga p'e. E kos ei nos lo ke. Esei ta parti kuminda. Bistimentu. Na kor na kor mi ta dis mi mi ta bai no ku mi ke pa imitá Kòrsou. Kòrsou bo tin ora nan ta prepará seú, nan tin un kompetensia kon ta mara lens di kabes, nan ta kon ta e bistí. Na Boneiru mi no ta sinti ainda. E kos ei ta trese mi na e punto ku mi kier a bai promé ku nos bai riba e parti di otro kosnan. E bistimentu ei tempu ku nos a kuminsá na aña sesenta i na aña 89, Broertje a bisa tur hende, Si bo tin bo paña di saku, bo ta kushi, bo ta kosé bisti e sistema di nos grandinan ku a traha den kunuku e tempu ei. Bo ta bin kaya kuné, anto bo ta hasié na e forma ku bo ke. Tur hende tin mag di drenta ku e parada di simadan wapa. Na e momento ku bo bai pone, bo ta kibra grupo. Pa bo bisuario, bo ta yega un kaminda ku awe tin hende ta bini pa e simadan, anto e simadan ei ta sali den kare di tres or, nan ta mira un par di hende ta wapa den dje komo grupo, pero un ta esei ta e kos. Tur hende mester, si tin hende ke a para pa warda e simadan, simadan ta sali, anto nan ta kere ku ta esun ku ta bini atardi, nochi ei ku ta esei ta e. No! Loke sí mi ta sigur ku ri den kas gen e komishon pa tene kuenta kuné, pa en bes di pone un banda so ku ta warda pana, pone un òf dos te tres banda pa toka simadan, pasobra ta simadan e E rema i loi. E rema i loi. Sí, na kuenta ku bo sabi buladó ku ta No, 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 e simadan. Sa buladó e toka otro Sí, no come rema i loi. Esei hopi hende pidi mi den programa awe anochi. Pidi e komishon huntu ku e hendenan pa den pero ami a partisipá ku Watapana e biaha den e parti di marcha kaminda ku mi ta kòrda nos amigu Abito ta dilanti nos bisa bisa tur hende ku nan tin mag di wapa Drenta, pero drenta nan den no ma ta drenta. El a bira manera un kos di para wak na banda. Para na banda anto te dos hende ku ta bisti so na flor ta no. Si bo danta di nos tur. Di nos tur. I te sai Brushanga bisa semper, te e fiesta di pueblo. Pero bo tin rason, mi ta wak na televishon, anto mi ta bisa mi kasá, awor e delaste grupo lo bo ta bay mira ku henter e masa ta wapa bi. Lo ka ta tin. Eksakto. Anto einan mi ta kere tin un trabou ku nos tin ku bay tras. Nos tin ku bai konvensé i tre laga hende komprendé nos ta snita ta na aña 89. Sí, mi ta kòrda mi mes tambe ta wapa. Un siman nan ta pasa den kaya den kuater or sinku or dja tardi. Tur hende. Tur hende ta brilia ku nan nan wapamentu. Korekto, sí. Awor si pasa ku un kos anochi surdu budum budum budum. No. Si bo komprendé. Mi sa ku nochi ta No, mi ta komprendé. kaptá Tur un respèt poco. pa tur e banda No, otro no, ta sí, bini, lógiko, pero nos tin lógiko. ku papia e bèrdat. Sí, pero de loke Shaira ta bisa, mester pone regla. Mester pone regla. Anto einan mi ta kere nos tin ku yega atrobe. Pa nos ban, pasobra e hendenan ku ta bini, pasobra nan ta bisa bo tende kita sima ta i nos ta gusta pa nos por bisa amo, ma bai Boneiru mi tambe wapa. Awor no bai mi ta bisa dos tres hende ta bisti, no, pasobra nan a kere ku ta ora bo ta bisti so bo ta konta den e parada. E no ta asina. I mi tin sigur ku e komishon no ta mene esei tampoko, pero Un kos mi sa hasi, mi sa bai trega e hendenan bek pa nan komprendé ku ora ke sima tan de tardi Sali sali ta pa públiko, pa públiko masa. kompleto masa. No di kuenta di koló di No, no, di no, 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 bisti. no, porque Komo bo ta porque bisti? Bo ta bisti na karson kòrtiku ko komo ta? Eksakto, Drenta. bo ta drenta. Drenta bo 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 wapa wapa riba. Te ku e hendenan ta gusta. Bo ta bisa bo tambe al trese, pasobra te kos di nos ke pa nan keda mantené. E pida ku den kuminsamentu tabata ten mas plamá den Rincon. Ta un punto bálido? Ku bo ta bai noord por ehempel bai wak e Forni Kalki, bo ta bai zuid. No, e ta bon pasobra bo ta move ku hende Pa konosé bario. Sí, pasobra bo ta konosé bario i bo sa ku tal ora tin tal demostrashon, ora e kaba nos ta otro banda, zuid, noord ta bai. Anto asina ei ta bon, so hendenan ta plama rònt Rincon i manera nochi a bisa nan ta konosé, nan ta konosé Rincon tambe. Esei ta e intenshon. Dus esei tambe ta un punto ku bo sa ta bisa. No si oyente? Ah, nan ta yama, nan ta yama riba kos. Ok. Oyente, bo ta na liña. Oyente, bo ta na liña. Ahí está. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi Nochi, bon tardi Nel, bon tardi Yabi. Aki ta papia Marelva Purbiey. Marelva. Aha, bon ta ku boso. Bon. Tremendo. Un pregunta awor ei ku mester plam'é. Mester plam'é manera antes e ta kuminsá. Te na strea di ora tabata tin stand. Sí. Awor aki tambe mester hasiel manera ta un. Mane e kaminda di bende kuminda, hasi un food court. No buta tur kos den kaya plamá pa loko. Mi ta hopi orguyoso di e komishon, pero nan tin ku buta orea awe pa skucha kon kos tabata ta. Pasobra hende nan kai ta bati nan ku huntu a kana huntu ku Bruchi Yanga. Korekto. Mi ta keda kada be ripití, kòrda e hòmber Nico Santiago ku tabata man drechi di di Bruchi. Nan a bini un plakat, ami no a mira, pero mi ke mira nan honra e meneer aki, pasobra e ta na bida ainda. Sigur, sigur. Jerry Schermer a para komo sekretario di estado e tempu ei, kaminda e, Bruchi Yanga, Nelson, Nico, Nico Santiago y ami persona, ami a firma e besluit e tempo ey. Brucho no ker a mira e konan ku nan tin awor aki riba kaya aki. Nan ta ke ku e palu, kos di laman, e palunan di laman, kos di mondi, palu di kalbas, tur eseinan e ta ker pa usa. Anto e taba ke pa e pueblo gosa. Anto gosa na un manera nechi. Mi ta orguyoso di Rincon. Manera kos a bai, pero tin kosnan ku tin ku kambia i tin ku papia ku hendenan ku tabata tei kaba, no pa tuma over, pa e hóbennan por sigui ku ku dia di Rincon. Rincon ta un dia kaminda ku hendenan ta bin manera nan a bisa den Kobá, awel den Kobá aki tin kos. Hopi bon. Danki Minerva, hopi bon. Hopi bon. Hopi bon. Bo pone un dia berdad cu laga tur e basha nan ideanan, anto wen ta nota. Nota. Nota, nota con ta bai. Comisión ta cla habri pa tuma. E ta cla pa habri pa tuma, si. Ok, ok. No ci oyente mas. Oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña. Ey, no, chico, ba. Con ta bai? Ya, ya conta, ya pi con bai. Bai. Masha, masha great me. Boso a papia den e programa. E kos aki ta tremendo. A mira e reakshonnan tambe, tur e sugerensianan. Boso a papia ku disiplina, ku rèspèt i konosementu. Hopi sabiduria boso tin, bròder. Hopi bon. Loke mi por bisa, pasobra esei mi a tende hopi papia tambe ku tin hende ku ta mira e koke bisa, e di Dios laga e kos, tambe ku si hopi tempu a si laga e kos aki no bira asina komersial, e bira manera. Bo bisa regata tabata a cuminsa con regata para caba na nada. Danki mi ta keda te aki. Danki Eddie. No, e ta berdad. Mi ta kere un tipo di brainstorm asina aki. Great. Bo sa mi nan mester haci den Rincon mester. Correct. Si, exacto. Y vooral hobennan. Exacto. Si. Pasobra nan ta bin cu idea nobonan. Sigur. Anto mi ta bisa break nan, No. pero mester bisa nan cada bes corda e fundeshi ta otro si. Principio. Si, e principio ta otro. Correct. Pa yuda nan. Oye, bo ta liña. Kontari, Dal bai. nan ta reklamá tokante di e simadan, pero ata e tin e simadan di union último ei, tur hende ta bula den manera nan ke, kon ku ta bistí. Esei ta e intenshon tòg eigentlik, òf lokual ku e komishon ke ke pa hasié mas trempan? Na unda, na unda bo di el a sosodé? E último simadan ku tin, ku e grupo ta toka, tur hende ta balia ku nan trahe bistí, tur Manera nan ta. tur hende. Na, na, den Rincon? Den Rincon, ta esei ta e ultimo ta? No, ta ei ta ei e nos a sinta ku e kos mi amigu. Pasobra ku e simadan ku nos ta bini kuné den tres or di atardi ei, e no mag di pasa nuebe or di anochi bai. E simadan ei ta pa e parti di antaño. Anto ta esei nos ke, pa e bishitantenan ku bini. El a tuma lugar tres or. E grupo di antaño e ta chikitu. A tuma Pasobra ku tres e or, djei baña pueblo esun ta di e ta grupo e di ta e ta e lugonan, ta ferwagt e e ta gruponan djei baña esun di Union, ku nan a yama e Union. Ei ta tur hende bula den. Ta ku Robbie de Jong ta papia, mi tambe ta ei mi brother. Nos a mira otro No bon, no nos no a Robbie, mi ta kapta bo. Laga laga deha kontestá Mi Robbie. mi a kapta Robbie, ta mi bon amigo, Sí sí sí, ta sí sí. Pero loke mi ta bisa ta, mi tabata tin komo promé ku mi a bini e programa aki, mi a hasi mi huiswerk, anto mi a papia ku miembronan di e komishon. Ocho ku mane, pa mi tambe purba na komprende, pa ora mi splika, pa mi Bo sa, bo ta papia ku si. Mi ta completamente di acuerdo p'e parti mas lat, no? Caminda cu bo ta haya e otro bandanan popular, laga nos yama asina. Pero ki ta pasa, e parti di wapamentu, no? Di tres or di atardi. Di tres or di atardi ey, bo no por bay aya bo cu cocoyoco, me gai cu ki, cu ki, no. Sa simadan, dan simadan cu ma yega. Anto e ora eynan, pa esnan cu ta bishitante, nan ta bisando nos, Nos tin gana di ke wapa. Pa komprende, nan ta dun mei den e parti di union. Mi ta bisa ku no. Pa komprende, pero nos ta papiando di e simajan kaminda ku nos ke pa tur hende Bale simadan. Oyente bo ta nia. Oyente bo ta nia. Papia bo. Dal bai. Nochi. Nel, Yapi, bon tardi. Dal bai. Tardi. Aki ta Victor Yanga ruman Nel ta papia. Victor Baba. Se, Baba. Ok, dal bai Victor. Locual cu mi kier a bisa ta no, mira con grandi Rincon ta. Mi ta kere, mi ta kere cu ta mi so lo por hala cucu den Rincon. Pasobra su cu sta gaba su mes. Pero ami ta un gran hòndedor kuku pará huntu ku Nel ku Momo binti nos tio. Ke men ami ta un hòmber ku por hònde kuku sigur sigur. Ok. Pero dor di mi malesa a buta ku e aña aki mi no por hasi nada. Ok. Pero ai ku ta bini ku poder Dios lo mi no hala un un fòrnu so, pero lo mi buta sinku seis fòrnu na Ta kandela. palabra. Anto esun ku ke apoyá mi, ke bini pa siña, mi ta liber pa siña tur hende. Danki, esei mi ker a bisa. Ata palabra di Victor. Danki, Barbara. E ta mayor di bo of chiki? Abo ta si mayor. E Victor ta boro do e kuku. E ta boro kuku, nos a hasi hasi e argumento di kuku seka nos tio Vincho. Si. Ah, ok. Abo awor ki ta pa Malaysia la bisa e por hasi nada aki. Ok, ta komprondibel. Pero otro aña ta riba pia atrobe. Oyente bo ta lia, nos ta yegando. Oyente. Si. E lokual ku mi ker a trese dilanti no, no ta mi Ibis Rous ta bisa, t'e pueblo ta papia. Duna mi mi honor. No duna e estranhero honor, anto laga mi keda na kaya. Masha danki. Nel, ultimo palabra na pueblo di Rio, of e komishon, na tende hopi kos. Nos ke kue ultimo ke? Nos kue ultimo. Nos kue ultimo. Ultimo, ultimo. Dal bai. Da, oyente bo ta liña. Ok, bon tardi. Dal bai. Nel, Nel a mete un kos masha bon rei. Ta kos ku mi tambe a pone riba Facebook. E simadan ku ta tin kuenta ku gruponan ta pidi pa nan so por balia e koe ta fout. Pasobra dia simadan e e meta di e simadan ta pa pueblo gosa. Un ta carnaval ta tin cu gruponan y mi por ba ta bin balia anto pueblo di un para na canto wak. Pasa danki. Oh Charlie! Charlie eso Hopi di. bon Charlie. Ma anto Charlie. na na tio Pepe di la perde la punta cu ta den con cari bo bay drumi. Bon, lo ke abo tey. No, Nelda bo san pa du tu bo san tende hopi cos. Si. Aki den awe riba caya bo san mes opinion. Kiko bo san ta cera cune? Bon. No sé, no sé, oyente mas todo, no sé, no sé. No, mi sa que ta. Director no nos un pido tiki mas. Sí. Bo tei? Dal bai. Oyente bo ta lia. Bo duna comentario ainda? Babo radio, babo radio. Ah. Ya, papiao. Sí, papiao. Aha. Mi por duna mi comentario numa? Sí, sí, papia. Ah, ok, ok. Ami ta, ami ta Erika Beuter. Mi ta bini di Kòrsou tur aña pa bin wak di Rincon. Anto e loke a duel mi hopi ta ma kere ku awor aki mi ta yega haña e kaminda di Rincon drechá nèchi ku lusnan skèrpi ku bo por kore trankil anochi. Anto esei ta un deseo grandi di mi di wak e drechá pasobra e aña aki ma kore ta bin keda na un vakantie reis den Rincon. Ya, di famia Mario cu Ronnie. Mi ta gradeci nan p'esaki, pero ta dor cu e caminda ta placer mañan cu mi keda den Rincon pa mi por biba henter un siman e denan y biba tur e cosnan, pasobra mi tambe ta bien famia den Rincon. Graag mi kier a pidi e hendenan di Rincon tambe cu m'a mira hopi cas bandona. Ya, lo ta bon pa derecha e kasnan aki, tira moya for di un di nan, nan mor di bisa ku un kamber, pa ora e nan ke bin djafor, nan por riba e bou i keda e bou mes tambe. Ya, esaki ta un sugerensia pa pa nan bai traha riba dje. Hopi bon. Ya. Ma, Te einan bo kere yega, masha danki pa bo sugerencia, nos ta aprecia. Ok, danki. Si un bishitante di Kòrsou ku ta bisa. Bon, ora si nos ta sera e telefòn ta ultimo. Ultimo, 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 ultimo. Ta bo tin ku sera es. Kòrtiku. Si, dal bai. Rochi, Dal bai. un pregunta ku Rob, un pregunta mi tin. Mi ke sa kiko nan ta pensa over di gruponan organisá ku a bin ta balia Ku hasi tur eseinan. Nan tin mas keda òf ta eliminá nan? Ok. Danki, Mi Ronnie. sa pa mi sa. Danki. Sera. Kuminsá ku e último problema sa nos a misa. Tur grupo ta bon bini, tur grupo ta keda, no tin nada di haber ku asuntu di grupo. Nos ta bisando ku e simadan ku Di nos ta tres or papia ei. di di tres or ei ta pa inkluí Tur hende ku a bin bishita Boneiru, di manera ku bo ta wapa bo por mira tur bo bishitantenan otro ku bo bini huntu ku ne kanti kaminda pará pa bo pasa wapando den kayanan. Realidad den berko e No grupo tin e sali, tur otro kos ta grupo keda ta meko. normal ta Pero keda. e e momento ei si bo ke hasié simadan. Simadan. Dan simadan. Dan simadan. Korekto. Abo sugerencia sere pa nos sere programa. E loke ku meneer a kaba trese dilanti ora di kasnan bashí den Rincon, tempu di Bruchi Yanga, nos a bini ku e idea ei i hopi kas a wòrdu usá tambe pa hende-nan por a keda. Pero naturalmente tin kasnan di famia ku famianan no ke hasi esei, bo no por konta nan. Pero e loke ku mi ke bisa, despues di dia di Rincon ki anochi tambe bis'é ora, laga nos por. Reuni huntu ku diferente di e gruponan einan ku komishon, laga nos sinta, Analisá. analisá, anto ban, Tende idea. Sí, tende ideanan, pero no tende so, pero ban traha riba nan pa nan bira realidat. Danki pueblo, boso nan a reakshoná bon, ta nos deseo pa sigui mas, pero Te ki nos por yega. Danki na piloto y na. Ami ta tin un, ami mirando e ultimo edicion di 35 aña, mi ta tin un proposicion cu nos a entrega un proyecto den man di gobierno e tempo ey pa mas cu dies aña, un porta pa di Rincon dia pa cu edicion 35 Será un porta pa di Un Rincon. porta pa entrada. Señornan danki. Mañana nos tin otro Rinconero cu nos ta bay babo San Hulanda, Rincolandia. Elba Mercera ta senta nos mesa. Te mañana. Ami ta siña, abo ta siña.